Qu'est-ce que vous n'aimiez pas dans la Fiesta? Une question simple posée aux amis qui renvoie presque systématiquement les mêmes réponses. La planche de bord et le tout petit écran de navigation. Avec cette nouvelle génération de Fiesta, Ford a écouté ses clients et l'habitacle n'a plus rien à voir. La planche de bord est nettement modernisée avec l'introduction de l'énorme écran tactile central. La finition de l'ensemble varie selon le modèle choisi, car avec la nouvelle Fiesta, il y a plusieurs ambiances possibles entre une Titanium aux inserts laqués et une ST-Line et son volant à méplat ou une Vignale et ses cuirs surpiqués. Son coffre propose 303 litres, c'est mieux qu'une Renault Clio mais moins bien qu'une Seat Ibiza. Notez que la Fiesta reste proposée en 3 ou 5 portes. Le châssis de la nouvelle Fiesta reprend la base de l'ancienne génération, mais a subi de profondes évolutions. Les trains ont été rigidifiés par exemple, et les cylinder blocks sont plus épais. Tout en conservant ses qualités, notamment un train avant particulièrement mordant, la Fiesta est ainsi devenue parallèlement plus robuste et les bruits de roulement se font plus discrets. L'accent est mis sur le confort avec un amortissement plus souple aussi, qui correspond bien à la finition luxueuse Vignale par exemple, même lorsqu'elle est montée en 18 pouces. Opter pour la ST-Line implique une hauteur de caisse réduite de 10 mm et cette fois, tout est rigidifié et la direction est plus franche. Associé aux 3 cylindres EcoBoost de 140 chevaux tout de même, on ressent déjà ici une relative sportivité. Relative car ce moteur est aussi conçu pour le compromis. Un peu creux à bas régime pour éviter la surconsommation, il s'anime ensuite exponentiellement dans un ronronnement amusant. Une calibration qui lui permet d'atteindre sans problème des vitesses déjà interdites, mais aussi de se contenter de 5 litres 5 pour 100 km en conduite posée, comme nous l'avons constaté sur un parcours de 50 km entre la campagne environnante et le centre de Valladolid en Espagne. Ford propose aussi ce moteur calibré à 70, 85, 100 et 125 chevaux complété d'une offre diesel à 120 chevaux. La nouvelle Fiesta propose aussi désormais une très grande quantité d'aides à la conduite, que ce soit l'alerte au franchissement de ligne avec vibration au volant et même correction de trajectoire, le parc assist avec arrêt d'urgence en cas d'excès d'optimisme sur les marges ou encore le freinage d'urgence automatisé avec désormais la détection piéton. À chacun ses préférences sur ce genre d'aide, c'est pourquoi Ford les propose via une quantité de packs relativement accessible, permettant de composer à la carte sa voiture du futur. Le pack Bang & Olufsen a 10 haut-parleurs qui inaugure un partenariat inédit sur ce segment à 350 € seulement. En prenant un peu de recul, on la trouve mieux proportionnée désormais avec des roues plus grandes par défaut qui ont impliqué un très léger allongement de l'empattement. Les prix des 3 ambiances, les plus agréables de Fiesta, démarrent à 16 650 € pour la Titanium et la ST-Line et 19 300 € pour la Vignale. La nouvelle Fiesta rejoint un club encore assez restreint des citadines ultra techno, puisque seule la nouvelle Seat Ibiza tient tête à la Fiesta en matière d'aide à la conduite, expliquant ainsi des tarifs similaires.